kut no ka jing thmo bat ka jing angnot jong ka Barcelona nakabenta ka Champion League bat kumju ro iaka treble te ngapna sobai pi ki parlok sia ka ne ka channel bat lada pi de bedang thamai snow pha ban subscribe te haoi parlok ka jing yele kai semi final hapdeng ka Inter Milan Persia iaka Barcelona hakaba ka ne ka jing yele kai hapdeng kini ki art legitim kada long shisha ka jing yele kai kepada itnat shisha hakaba ka jing yele kai first league hapdeng kini ki art legitim kilkot ha ka jing ya kai da lai kol henry ha ka jing yele kai second league ro kada long shisha ka jing yele kai kepada itnat shisha hakaba baro arliang gini kitim kida yele kai bha hakaba hakamnit ka ba arpuai ka Inter Milan kaliyo banlit sigol iya ka Barcelona langba ka gol jong Martinez bat ba hakamnit ka ba saubusan ka Inter Milan kaliyo iya ka penalty bantep iya ka gol ka ba arjongka langba ukal hanoglu te hakane ka first half kini ki gol kilane hi kumju da arlenat gol henry tang suan pai sya ka second half ka Barcelona kalala ban pen pai si gol langba o Eric Garcia hakamnit ka ba san sau bat hakamnit ka ba Rupeo ka Barcelona kalala ban pendro iya kini ki gol langba o Dani Almo bat hakamnit ka ba prapenyo ka Barcelona kaliyo ban lit si gol iya ka Inter Milan langba ka gol jong Rafinha hakaba ka ne ka gol kalapelong iya kinong Christian bat kumjuro iya ka Barcelona bandon ka jingkerman banyo rong siya ka final namar sa setang lai minit banyo banjob iya ka ne ka jingyale kai Henry Imat kanusip ka bok kamtho iya ka Barcelona banyo banpoy siya ka final namar deihaka minit ka bakandai plus lai ka Inter Milan kalala ban panpai iya ka ne ka gol langbau aserbi bat ka ne ka gol kalarai banra siya ka extra time bat deihaka minit ka bakandai bukandai ka Inter Milan kaliyo banlit biang sigol iya ka Barcelona dasaw lalai gol bat de ka ne ka gol kabalala ban panjob iya ka Inter Milan hadu ka full time te parlok ha ka jingyele kai football bun sin hi ka shajia kumne bat manta ka Inter Milan kadang up final iya ka PSG lane ka Arsenal kat ki ba job na pedeng jongki kubli shibun